Karkli do-ik ahormu. Kardom, kadokave sitame nelitum banghini a-videos kelang arat do-an aphan sitame suri suri kardom pajir-iklo, si kardom lo. Lasi nanglitum aphan nelitum a-video nangvan ke nangvanpi bomlo, kelang me kangnek han mi pusita. Nanglitum aphan isi ning oi chepaklang dam abang ke lalo. Nanglitum nelitum a-video langpo, like, comments abang nangpipedet tik, lasi nanglitum aphan isi ning dukdam chepaklang me lalo nelitum. Athema videos semar interest avepinlo, lasi nanglitum nelitum a-YouTube channel sitame akimi lang, lasi nanglitum nelitum a-channel ansi nangpachethangpi pu asonte meparji, lasi lapu neli jirpo sitame the the ni bak paningje si nang yo. Rat aphan pitong choningri. Lalo neli kachoningri abang ke nanglitum aphan nelitum a-video jongsi ingnek meme, ingnek meme a-video nelitum bonai ponlo, lasi nanglitum nanglangdun ver lang ver lang pulote la nelitum subscribe abang nangpidun ver noi, lapen ke like mate comment abang nangpidun-ik ver noi. Lasi videos sitame la nelitum ka-acting a-videos kechok ke kelele do tahai, lasi nanglitum la comment box along la nangpachini-iknon. Lasi nelitum lam ta ningje thek-elo, lasi la-ansi ington pon ikong pon. Karkli do-ik ahormu. Sono, arni, arni ta baji kep bak dolo ko yo. Phone dilo bo. Yeah.